Pathian phatna i neih khit ciangin ah tuni tangthu gen ding a thulu pen Samuel i nasep cih thulu hi in ah, Samuel masa a lian 7 sungah kimu thei hi. Tuni kamlot ngah ding hong zui vo maw. Samuel in. Samuel in. A nuntak sung tawntung. A nuntak sung tawntung. Israel mite. Israel mite. Makai. Makai. Sem hi. Sem hi. Samuel masa. Samuel masa. A lian 7. A lian 7. A neu 15. A neu 15. Tua le maw, tangthu gen ma ken khat hong dong nuam e. No na gol uh ciang bang suak nuam, bang ciang nuam, doctor maw, pastor maw, ahih kei leh engineer maw? Okay, Lianpi, pastor hi nuam, Ruth Dim nang pen bang? Doctor tawh, genetic tawh maw. Okay. Ei maw, tua dan a ei i hih nop khat om mate. Samuel zong pen a khan sung tawntungah aman Israel mite makai ci, koi dan a makai hiam ci ken tuni in gen ding maw. Samuel in ah Israel mite pen maw, a et ciangah maw, amah dah lua ci. Bang hang a dah hiam cih leh Israel mite in ah milim e, milim na thei uh na, tua milim a kibawl tawm e, a kibawl tawm milimte khawng pen amau bawl tawm in ah a inn kim ciat uh milim, idol te hi, a inn kim ciat uh amau milim nei zihziah na maw, Pasian mangngilh ta e, Pasian mangngilh ta in ah tua milimte bia i ciang a, Pasian in ah Samuel kiangah maw, Israel mite kiangah gen o ci a sawl e. Tua ciangah Samuel in ah zong Israel-te kiangah, Israel mite aw, no pen a nungta Pasian mangngilh in ah hih milimte bang hang bia na hi uh hiam? Hih milimte bia nawn kei un, a cih ciangah Israel mite, aw, ai mah ve, ei a nungta Pasian mangngilh in ah bang hang hih i bawl tawm milimte khawng bia i hia cin, amau a milimte uh lakhia in amau sunen gawp he, pai gawp he. Tua khit ciangah amau tua a milimte a paih khit ciangah maw, Samuel in ah maw, ei pen i veka mun khat ah kimukhawm ni, Mizpah, Mizpah a kici, tua munah kimukhawm in ah thu ngenkhawm ding hi hang ci. Tua ciang amau zong Mizpah a kici, tua munah Israel mite pen pai ngeingai, pai ngeingai in ah, tua thu pen hih Philistine-te in a zak ciangah maw, ha, hihte in ah, hih Israel mite in ah ei Pasiante khawng paigawp in ah, tu-in ah amau hua Mizpah kikaikhawm ci, pai vo, tua tengah va bawlsia ni ei, va susia gawp ni ei ci. Tua ciangah tua Philistine-te pen amau galhiam khawng tampi tak nei e maw. Tua teng tua amau pai ngeingai in ah a delh ding a pai, Israel-te a bawlsia ding a. Tua laitakah pen hih Israel mite pen maw, dah lua, nuei, ei tu-in ah Philistine-te in ei hong bawlsia gawp ding, ei si ta ding maw, dah si hang e, ci kei amau dah mahmah maw. Tua a dah mahmah laitak uh amau thu ngen in ah Samuel tawh amau thu ngen, Samuel zong Pasian kiangah thu ngen, Israel mite in ah thu ngen e. Tua thu a nget uh ciangah Pasian in ah bang paisak hiam cih leh, huihpi le guahpite, Lianpi nang i bang a le vanging khawng na za ngei na, huihpi khawng. Hi, tua ciangah kilau mahmah mate. Tua ciangah hih Israel mite a delh dingah Philistine-te a pai laitakah huihpi guahpi hong ging ziahziah. Philistine-te pen huihpi le guahpi pen amau lau cih taka lau, bang hang hiam cih leh amau i pasian pen Baal pasian hi in ah, huihpi le guah pasian e, amau pasian pen maw. Tua hi ciangah amau lau cih taka lau in ah, hei, hih Israel-te bel delh nawn kei ni, lau lua hang ci in ah maw, amau lehtai in ah Israel-te pen amau do nawn lo e. Tua ciangah Israel-te, ha, amau lau lua, amau tua guahte lau lua i cia maw. Thunder-te e, tua vangingte lau lua, huihpi guahpi a ging ziahziahte lau lua i cia amau do nawn lo e. Tua ciangah Israel-te zong nuam lua in ah, Samuel in ah, awi, hih tengah Pasian in ei hong ompih, Philistine-te khut sung panin ah ei hong honkhia ahih ciangah ci in ah amau tua tengah suang tumpi a gol beubau khat koih in ah a ciapteh nading uh a e, Pasian in amaute a hotkhiatna, Pasian a ompihna a theih nadingin ah tua tengah suang tumpi khat koih hi ci. Tua suang tumpi pen bang hang a koih hiam cih leh amau i a tate, tu-in ah Ruth Dim bang hi leh amah hong gol ciangah a ta, ta hong nei ding. Tua khit ciang a tate, khit ciangah tua a tate i tate, a tute nangawn in ah Pasian ompih hi cih a muh theih nadingin ah amau tua tengah suang tum khat koih hi. Tuni pen i tangthu gen ding tua teng hi ziau. Pasian in ah Samuel-te ompih maw, ompih lo? Ompih. Ompih. Tua mah bangah maw, eite zong Pasian kiangah thu ngen leng Pasian hong ompih ding. Tua ciangin ah Samuel in ah a khan sung tawntung pen Israel mite makaih in ah Pasian na sem. Tua mah banga hih tengah Ruth Dinte Lenpite maw, ei hih ta tangthu ngai khempeuh zong Pasian in ah i nuntak sung tawntungah ama na sem ding, i hih theih zahzah tawh, i hih theih bangbanga Pasian na sem dingin ah hong deih hi. Tuni tua teng maw leh, tu-in ah papa in ah dotna hong dong ding hi ei leh. Khai le dotna kipan ni, hoihtak na ngaihsak o le. Tuni tangthu pen zaknop mahmah hi maw. Tuni tangthu sungah a khan tawntungah Pasian na a sem khat om hi. A min bang a le kuan thei? Samuel. Samuel maw. Tua ciangin ah hih Samuel in ah a mite kiangah thu ngen khawm ni, mun khat ah kituah khawm ni cih khat gen in ah, tua pen koi tak teng ci a le? Mizpa. Takpi maw? Ok. Mizpa kituah khawm ni ci. Tua le amau a galten pen amau do in ah, tua ciangah Pasian in amaute hu in kem ahih ciangah Pasian amaute dosak hi ci. Pasian in koi bangah dosak ahi ta maw, tua thei kha maw? A thunder and lightning. Pasian in ah huihpite na, thunder. Ahih kei leh hiah gialte, kekkiate mate, vangingpite tawh amaute dosak, galte lau a tai hi ci. En tuni i tangthu dotna pen tua teng hi. Hih tangthu sungah bang om hiam cih leh, a khan tawntungah Pasian na a sem pen Samuel hi. No Pasian na na sem nuam maw na? Tunin na khan sungah Pasian na a sem nuam tengin khut lam o le. Hei, biakpi in sem nuam mate. Tunin tangthu a ngai khempeuh zong nuntak sung tawntungah Pasian a dingin na a sem zo ding, a kipiakhia zo ding, na hih theihna munmun panin ah Samuel bangin a ki-ap zo ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen.